Hello everyone, welcome to John Meet YouTube channel. Appíng Mising réngam lopé ngo kumpasudung. Silo eta bikhesh karonot sé video sém bonai bonam pidung. Karon dé émpé, Gogangk Mingmang Rupoi do:lu lokké Mising ako gíné 10 tarik do yokkang émna tatladung. Émpidangnam sé video sém bonai bonam pidung. Silopé émpin video ngém bonai gímang. First time aji bonaisu. Aipé mépénam doyi pidung. Ngosin aipé médír bildung. Kapíyén. Ngosin madum supai. Méda asin sé. Kapíyén madum sulamang. Émpila ভিডিঅ'টোৰ জৰিয়তে mabidung. Sé video sém émpila bonaidung ngo, jate jen sé video sém nolu kanggelam. Okolai, sé ko:dém kaik mílo nolu screen so binam sé number sokki phone gelam jonai bilangkung. Ko:dé class 8 do poril dungai. Bíkké yowoi baboi lo do:ménna. Bí yowoi baboi ké dolung Gogamukh Silimpur émna boluldung. Odokké dé ko:dokké real dolung Gogangk Mingmang Rupoi dolung. Odokké ko:dokké aminé Mohesh Kumbang. Odokké bíkké babu Gangadhar Kumbang. Odokké bíkké ané Pulonti Kumbang. Odokké buluk poriyalé, bík aodok légangé édík kapla duji. Nolu ka:mílo, aipé nolusin kapluye. Yumém yumí amapé, donam dongan dongapé édík alat méla duji. Odokké buluk poriyalé, ngoluk Mising réngam lopé video itangko bonai gelam ngoluk légapé mélík bitung, édém nolu kangkitok bar suba. Okolai, sékai Karbi susu, sékai Karbi sumílo mélík bilangkung, sékai ké ukumlo ager gera dungko. Okolai kita level ager gera dungko. Mélík bitung lagi jagam na sok sumílo, kumparo. Sé okolai durak gom. Channel sém ka:na tuira. Mising YouTube channel sém ka:na takam dé. Kanggela kongkon kanggam gela. Okolai dura ko kobor ko, situ laira ko, phone number dia, phone number ko. Nilang ko nak ko kumpang gela. বিশেষকে মাটো বেছিকৈ কান্দি আছে। Nolu ka:duba, ané dé bisiangkoi kapla dung. Yes. Ané bík aomang bisiangkoi asin oyadak. চবে জানে এইটো। Abu sin orak অমান হয়, কিন্তু বিশেষকে মাটো জন্ম কৰিছে যেতিয়া মাটো বেছিকে চিন্তা কৰে। Odokké Mising réngam appíngé nolu, okolai ké ko:sém kaik mílo, please, please, nolum kumdung. Please nolu, okolai ka:dung mílo, okolai sékolo ager gera dung daggom sin nolu sé number sok phone gekulam, buluk érang poriyalém jonai bilangkung, please. Odokké Mising réngama nolum sin lupangko. Appíngké aomang dung, ngoluké sin dung. Please nolum ngo request korisu, jate jen aomangém gelang, niyompé gelang, jate jen démla pala aomangém kaipé lagimang. Ngo lukau gímang je bulu démla ba gel ao yokkang émna. Kintu buluké ki karonot ere ase eitu najano. Odokké migang Gangadhar Kumbang, mimé Pulonti Kumbang, noluk poriyalé médírpé lagimang. Ngoluk Mising réngam dung, appíng ngolu madum suye. Odokké okai sa. Mising réngam, odokké video sé ségolo padeye. Édongai, odokké video sém nolu share rang. Jate jen bíkké aodém pala dokupé. Gutei all Assam so jate jen biyopabo lage ei ভিডিঅ'টো. Noluk ওপৰত আশা কৰি এই ভিডিঅ'টো ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। Sa Mising réngam doi. ধন্যবাদ।